Bakunzi ba Nema Gospel TV turabaramukije. Niteka ntangere twongeye gutegwa n'Imana kongera guhura namwe muri iki kiganiro twise Go Deep. Tubibutsa bakiri bashasha canke batanguye kumviriza no munsi. Ni kiganiro twinjira mu mizi ibi bitabo byo mu vyanditswe vyera vyahumetswe n'Imana. Tukinjira umurongo ku murongo tutihuta. Umurongo ku murongo bivuze ngo ni jambo kurindi igitabo tukakimara hanyuma twari tugize iminsi tubashikiriza igitabo c'ivyahishuriwe Yohana. Ndabibutse ko tugeze hagati na hagati muri ico ariko no munsi ico kiganiro sico tugomba twige oya ahubwo twagize amahigwe yo kuronka uwundi mwigisha. Ubwo turonse undi mwigisha dusanga nawe igitabo yotangura kutwigisha ni igitabo c'abikorosayi. Ico rero nico gitabo tugomba twinjire mu mizi duhere kujya nyene mwama mubibona badukurikirana. Umwigisha nawe sundi turi kumwe hano yo bidondora kaze. Murakoze cyane. Je nitwa NDAYIZIGIYE Yoshua, abantu umukozi w'Imana mu ishengero rya Pentecote rye Bujumbura muri ubu bwiriza bwo mu Kinama Meri. Murakoze. Nk'umuntu yo kwifuza kumenya mwarimu mu buryo buramvuye ibirenze kuri ivyo mutubwiye yo kumva iki? Kutumenya noko nyene nta birenze cyane, mu bisanzwe turakijijwe kandi ibi bikorwa by'Imana twabitanguye mu muhamagaro igihe kirekire, turabifisemo uburambe butari munsi y'imyaka 30 canke 40 turi muri byo mu buryo butandukanye bwo gukorera Imana canke yo narenga. None rero ariko aho tugeze nk'uko namaze kwidondora tugeze aha nk'umukozi w'Imana umuvuga butumwa muri iryo shengero nababwiye kandi n'ahandi hose kwisi, kuko ubutumwa bwacu tuvuga so bwacu n'ubw'Imana tububwira abantu bose kandi dukorera kwisi yose. Aho dushitse hose twifuza mbere ko atanumwe atobwumva. None rero namwe kuba mwadutumiye mukatwiyumvira ko mwadukoze ku mutima kuko mwakoze igikorwa cyacu. Kumba mwatubwiye rero mwaduhaye kibanza cyo kuvuga ubwo butumwa tugejwe kubushikiriza isi. Tubashimire cyane kuri ubwo butumire mwadutumiye. Koze cyane. Natwe tubanze tubashimire ko mwigoye muri iyi myanya igorana mukitanga mukaboneka mukitaba ubutumire bwacu. Murakoze cyane. Yego. Dusenga Imana hanyuma tuce dutangura ikiganiro nyezina kaze. Mana data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye kuri uyu munsi uri hejuru. Tugushimiye kuri ababene data begeranije ibi vyiyumviro bagatanguza kino gikorwa kugira ngo dushobore gushikiriza ubutumwa bwiza kwisi yose nkuko Yesu wadutumye ngo dukwire isi yose. None rero ko watanze ubwenge n'ubumenyi n'ubwenge buboneka ushobora gushikira abantu umuntu wese ahari, haba mu cyumba, mu muduga, ahantu hose ari ashobora kumva ubu butumwa bwiza. Urahezagira amajambo yose n'ize nyigisho tugiye gutangura Mana. Turasabye udukomeze iki gikorwa, hariho umwansi mubi atanezerererwa, ariko mu bushobozi bwawe Yesu turaguhamagaye kugira ngo dutsinde umwansi. Hanyuma ijambo ryawe ryamamare kwisi yose kugira ngo libere icabona abantu bose bari kwisi. Urakoze uradukoresha rero majambo twigaza kugira ikibanza mu mitima y'abayumva, ahembura imitima myinshi, asubizemwe intege abadendebukiwe Mana kugira ngo tushishikare mu rugendo rwo kuja mu ijuru. Tubisabye Imana data wa twese mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Kaze mwari. Murakoze cyane. Namwe inshuti bakundwa muri ko murakurikirana kino kiganiro nkuko mwamaze kubyumva, twamaze kwidondora. None rero dushitse mu nyigisho nyezina nkuko mwamaze kumva uyu munsi twifuje kurabira hamwe inyigisho y'ikete Paulo yandikiye ishengero rye Korosayi.
mbega Korosayi ni bande, iryo shengero ni irihe? Ishengero ry'Ikorosayi ni rimwe mu mashengero aboneka mu kiyaya ca Rikisi muri Aziya ntoya, riri ku birometero nk'ijana uvuye mu gisagara cyo muri Efeso. Iri shengero twovuga ko ni imbuto z'ubutumwa bwiza intumwa Pawulo yavugiye muri Efeso, aho yahabaye mu kiringo c'imyaka ikwira 3 ari mu rugendo bwo kuvugwa ubutumwa bwiza, nkuko dusanzwe tuzi yuko Pawulo yari umuvuga butumwa ku isi. Iri shengero rero ryatangujwe n'abumvise ubwo butumwa bwo yavugiye muri Efeso, sewe yaritanguje, ariko nkuko ico gisagara cyo muri Efeso cagenwa cakira ingenzi nyinshi, abantu rero bavuye i Korosayi nka Epafra, nka Filemoni n'abandi, nibo bumvise ubutumwa bwiza bakogwa ku mutima, barakira Yesu nk'umwami n'umukiza wabo, hanyuma baca babomanukana muri Korosayi no mu yandi mashengero dusanga muri kijya kiyaya ca Rikisi nka Hierapoli, Laodikiya na Korosayi. Ayo mashengero yatangujwe na Epafra muri ico gihe amaze kumva ubutumwa bwiza buvuzwe hariya muri Efeso. None rero mu ncamake iryo shengero ryo muri Efeso niko tworivuga. Ikicete dusoma coco canditswe na Pawulo, canditswe na Pawulo mu rugendo rwiwe rugera 3, kandi ico gihe rero yarapfungiwe i Roma. Aboneka yacanditse nko mu mwaka hagati y'umwaka wa 60 na 64 Yesu amaze kuvuka. Namaze kuvuga ko ico gihe yarapfungiwe i Roma, nkuko twama tuvyumva. Ubu butumwa dukora, ubutumwa tuvuga, turahura n'ingorane, abantu bakakwagiriza, abantu ntibanavyumve, bivanye n'imico, bivanye nuko hameze, bivanye no kwanka nyene bakakwangiriza, naho batogupfunga kuri iki mugabo kandi ugasanga urazizi ubwo butumwa bwiza mu nzira zitandukanye. Pawulo nawe rero yarafunzwe, ico gihe yarafungiwe i Roma. Hanyuma rero kuko yarafise umwanya, naho yarafunzwe, yarafise novuga nk'icumba, inzu apanze, afungiwe i Roma, akategura ibitabo, akandika ibitabo, bakanamubwira ya mashengero yandi, akaronka inkuru ya mashengero yatanguza canke bamwe batanguza amashengero, bakamubwira rero, bakamubaza. Hahandi rero ari nahafunzwe, mugabo yarafise umwanya wo gusoma ibitabo, gutanga inyishu, kwandika makete. Niki rero kiri muri bimwe byo yanditse araho i Roma muri ico gifungo yarapfunzwe. Ahajya ibi bitabo byose tubona bavuga ngo icete Pawulo yandikiye, icete Pawulo yandikiye Efeso, Korosayi, byose yavyanditse afunzwe. Oya, si byose yanditswe afunzwe, cyane cyane ivyete yanditse afunzwe ni vyete bivuga kuri Kristo cyane. Icete c'abi Filipi, icete c'abanyefeso, icete c'abi Korosayi. Ico gihe ivyo byose yavyanditse afunzwe i Roma. Ego. Mutangura numvise muvuga izina Epafura. Hariho numvise mu mutwe haza n'imanje ikintu ca Epafrato. Sinzi ko ari je noba byacanze ivyo noba narasomye gutyo. Epafura, Epafrato, ivyo bintu hari aho bihuriye? Icyo nzi iryo zina Epafura ko ari we Epafura yararongoye, mugabo biravana n'indimi. Hariho indimi bamwita Epafradito, bivana n'indimi. Nibaza ko araho nanje byacanye. Haravuga Epafradito, Epafura, muri izo ndimi rero ari umuntu abaze nka 2-3 akatoramo, ukazosanga yarivuze muri izo ndimi, ariko nuko bimeze. Uyo niwo yaciye arongoye iryo shengero rya Korosayi. Hanyuma nayo mashengero ya Laodikiya ajya dusoma mu byahishuriwe Yohana, ni naya twavuze
ya Heliapoli n'amashengero ari hamwe ari muri ico kizinga yatangujwe rero n'abo bantu bari muri Efeso. Hanyuma usanga abangikanije kuko nk'iryo shengero ry'Ilawodikiya ngariri mu burengero bw'Ikorosayi. Hanyuma Heliapoli ruri mu buraruko bw'Ikorosayi. Hanyuma rero Efeso nico gisagara gikuru kinini cha Paulo rero yakoreyemwo. Abo bantu b'ingenzi bagendera muri ico gisagara baca rero baramanuka bazanye ubwo butumwa bwiza, baca barabukwiza bagurura ayo mashengero. Ego murakoze tubanda. Murakoze cyane. None rero nk'uko twavuze umwanditsi twamaze kumuronka, ariko kandi mu kwandika ubu ikicete hari amajambo makuru canke umutwe w'amajambo novuga icyo yashatse gushimikirako. Yashatse gushimikira ku bumana hamwe n'ubukuru bwa Yesu Kristo, ko ari hejuru cyane y'inyigisho zibeca zari muri ico gihe. Nkuko bisanzwe biri no muri iki gihe ca none usanga hariho inyigisho zizimiza. Mbere nico gituma numvise mu mutima ko twofatira kuri iki gitabo tukacociga cyane, kizodufasha kuko ibi biri uyu munsi byamyeho. Abansi b'umusaraba batanguye kuva kera. Umuntu arashoboye nk'ubu turiko turavuga ubutumwa bwiza wundi akacisha kw'ibindi binyuranye n'ijambo ry'Imana. Birakenewe rero ko abantu batahura ukuri kwa Bibiliya. Naha rero Paulo nawe yanditse muri iyo ntumbero yo kumusigura Kristo uwari we, kuko hari ibintu dusoma byari biri muri iri shengero. Bamurungikiye rero inkuru bamusaba imfashanyo kugira ngo ashobore kubafasha, kuko abayuda bari bizera, bamwe barizera mugabo bakaca bagomba kurenganya abanyamahanga ko bategerezwa kukwirikira ya mico n'imigenzo y'abayuda. Ko agakiza kaboneka muri Kristo Yesu ko bakwiye kukavanga n'ivyagezwe. Ivyo rero bituma Paulo avyumvise ashaka gusobanura gose, kumusobanura Kristo wari we n'agakiza n'igikorwa ciwe yadukoreye cyari cyo kugira ngo abantu batahure. Naha rero hari ibintu bishika novuga byari biriho dusomye mu cete ca mbere, hanya mu gice ca mbere ku murongo wa 18. Kija gitabo cigira haratubwira cete ca mbere umurongo wa 18 havuga ngo niwe mutwe w'umubiri, niwo shengero, kandi niwe tanguriro, niwe mfura mu kuva mu bapfuye, kugira ngo abagaheta muri vyose. Yashatse rero kumusigura uwo Yesu Kristo uwari we, bamumenye ko ari hejuru y'ivyo bariko baragiriza abantu baguma bakandamirizamo ko bakwiye kubigenderamwo, harimwo tuvuge Isabato, kuziririza iminsi. Usomye mu gice cya kabiri ku murongo wa 16 ndibaza turasanga hivyo bintu byo bagoberereza ko abantu bizeye bakwiye gukurikira. Ngira mu hasoma kugira ngo nabandi bose murongo wa 16 hari hivyo bintu byo bagomba ko abakijijwe babikurikira. Mugabo kandi Paulo acabasobanurira rero ko Yesu abirengeye. Igice cya kabiri umurongo wa 16 havuga ngo nuko ntihakagire ubahinyura ku biribwa canke ku binyobwa canke mu vy'imisi mikuru canke mu vy'ukwezi kubonetse canke mu vy'isabato. Ivyo rero ni ibintu byariho muri iryo shengero, byari bihanze abizera. Abizera bari bahanzwe n'ivyo bintu, kuko haza abantu b'abayuda bakabagiriza ko hamwe bataziririje imboneko z'ukwezi, bataziririje isabato, bataziririje ibi byo kurya ibi nibi, ko badashobora kwemerwa. Hanyuma rero Paulo avyumvise atoya, uyu Kristo twakiriye arengeye ivyo vyose, ni hejuru y'ivyo abantu bibaza, ni hejuru y'izo nyigisho zose. Kristo Yesu
arazirengeye. Ashaka rero kubasobanurira ibi vyete rero ikicete c'abanyefeso, abifilipi, Korosayi na Filemoni kiramusobanura Kristo wariwe. Yanditse ashaka kubereka Kristo ninde mu bugingo bw'abantu n'igikorwa ciwe. Yego. Hanyuma hariho dusomye ku murongo igice cya kabiri ku murongo wa 4 tuhasanga barabagiriza ku byo kurya havuga ngo iki? Mvuze ivyo kugira ngo ntihagire ubahendagirisha amagambo y'inyosha. Kuko naho ntari kumwe namwe ku mubiri ndi kumwe namwe ku mutima nezerewe. Oya, igice cya kabiri ku murongo wa 2 cya kabiri ku murongo wa 2 havuga ngo kugira ngo imitima yabo ireme kuko bamatanirijwe mu rukundo ngo bahabwe itunga ryose ryo gutahura atamazinda babone kumenya ibanga ry'Imana niryo Kristo. Niyo ntumbero rero yo Paulo yanditse ibi vyeta ya makete kugira ngo aba bantu bareke kugira uruhagarara ko kumbure bo batakijijwe bo batemerwa n'Imana, abasobanurira uwo Kristo iryo banga ryari mu Mana ryari rihishije ko ari Kristo yaserutse. None rero ko yaserukiye ibyo nyene kubakura kwako ibyo bibakandamiza bibasubiza mu vyageze ko kumbure giruku ntukoreko ntiwumvirize sinze ngira byacatse gutanga umwidegemvyo ku mukristo wese, umuntu wese amaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wiwe kwafise umwidegemvyo mu Mana muri Kristo. Ego. Hanyuma none rero hariho ibindi bishobora kuranga kino gitabo twavuze tuzoshishikara kwiga. Icambere kirasa cyane nkuko navuze n'igitabo cy'abanyefeso mu vyiyumviro Paulo ngaha yashatse gucekiriza. Kuko igihe yamusobanura Kristo usomye mu banyefeso yamwerekanye yuko we ari umubiri, ishengero ko ari umubiri, yerekanye ishengero ko ari umubiri wa Kristo. Usomye igice cya 5 b'abanyefeso kombore ujeyo igice cya 5 ku murongo wa 23 igice cya 5 n'umurongo wa 23 havuga ngo kuko umugabo ari we mutwe w'umugore wiwe nkuko Kristo nawe ari umutwe w'ishengero akaba umukiza waryo ari wo mubiri wiwe. Rumba aho amuri banyefeso agerageza mu byiyumviro byo kugira ngo abasobanurira Kristo wari we, aragerageza nkuko twavuze ati hejuru cyane ko Kristo ari hejuru cyane, ishengero naryo ko ari umubiri. Iryo shengero ni nka kujya ku mubiri, Kristo rero niwe mutwe aribonera agiyumvirira ariho kujya nyene ko usanga umutwe ari ufitse weguye byose bikoreye byose. Ishengero naryo arisobanura ko ari umubiri. Mu banyefe muri iki gitabo cy'abakorosayi kandi yerekanye ko Yesu Kristo ko ari umutwe w'ishengero. Aravyerekana rero nico gituma bifitaniye isano mu biranga kino gitabo cy'abakorosayi, usanga bifitaniye isano cyane n'ic'abakorosayi. Usomye igice cya 1 ku murongo wa 18 twamaze kuhasoma ko ari we ari hejuru. Urabona rero ibi bitabo bibiri birafitaniye isano cyane igihe yandika nkuko twavuze n'ivyiyumviro. Urumva byari ni hamwe yari muri uwo mwanya umwe igihe yarafungiwe hariya i Roma. Hanyuma mu cigwa ciwe yashimikiye ko nkuko twavuze kwari ubumana bwa Yesu Kristo, ubukuru bwiwe hamwe no kunengesera kwa Yesu Kristo, ubwiza n'igikorwa ciwe icarico. Aha rero tuzobaraba ido nido twisunga ibi byo yanditse ashimikiye ko ubukuru bwa Yesu Kristo, hanyuma ubumana bwiwe, ukunengesera kwa Yesu kuko niwe nengesere byose nkuko twamaze gusoma hajya mu gice cya 2 ku murongo wa 18 kwari we mutwe w'umubiri, niwe shengero kandi niwe ntango, niwe mfura mu kuva mu bapfuye kugira ngo abe gaheta muri byose. Yesu rero twigisha
naho hariho ibindi, naho abantu bagerageza kurondeza no kwishimikiza ibintu, mbere n'abantu bakagoma no gukora ibintu vyiza biboneka ko ari vyiza mu maso y'abantu, mugabo Yesu atarimwo. Nibigome bibe vyiza gute? Uyu Yesu atarimwo ntibiraba vyiza, kuko niwe abinengesereza akabigira vyiza. Iyo abantu bagombye gukora imirimo myiza igome, iza kuronka impera, iza kwitwa myiza imbere y'Imana, ari uko iri muri Kristo Yesu, kuko numva ni wanengesereza niwe yuzuza. Gomba ukora ibintu bimeze gute? Uyu Yesu atarimwo, egome urakoze vyiza, abantu baragushimye, mugabo ku Mana iki kintu kiza kubinengesereza gituma umuntu yobiharugwako akazobironkera impera, nuko yinjira muri Kristo. Urumva nushobora guhemba umuntu atabaho. Umuntu rero aza kubaho ari uko avutse ubwa kabiri. Abantu baragerageza gukora ibyiza, bakegeranya ibyiza, bagatanga imfashanyo, bagira neza mu buryo buboneka, ariko tuzoronka impera uyu Yesu kunengesera kw'abantu. Bibiri ivuga ngo niyo mfura y'ivyaremwe. Urabona nanje twasomye kandi ko ari we mfura n'ukuzuka. None rero ko ari we mfura y'ukuzuka, azohimba batutse bakoze neza nabo bazozuka. Yaratutanguriye ukuzuka yazutse n'ubu tukurimwo. Umuntu wese amwizeye hajya arasinzira, kuko yimirije umwanya wose arazuka. Urumva rero uko kuzuka yarakutanguje igihe yazuka mu bapfuye, amaze mumva umunsi ugira gatatu akazuka, yaratanguje kuzuka. Cyo gituma mwizeye bose bagira gute? Tubane ivyizigiro ati tuzozuka, kugira ngo vya vyiza rero tukora tuze tubihembegwe. Mugabo bagize gute? Abari muri we. Kuko urumva ikintu cyose kitatangujwe na Yesu ngo kinengeserezwe na Yesu, rega ni wazoheza no kuzuka kwacu. Igihe azotuzura tukamusanganira mu kirere, hanyuma rero uko kuzuka kuzoba guheze kuzuka kwa mbere. Kuzoba tuzutse guheze ni hazoba hejeje kuzuka, ariko no baracazuka, kuko abiwe bamwe bacasinzira, akaba azobakura mu itero ry'urupfu, hanyuma tuduke mu ijuru tubanye nawe tumanutse rero amanukanye na rya shengero ryiwe, bantu biwe bamwizeye, naho ukuzuka kwiwazo bahejeje kuzuka. Yabaye imfura rero yo kuzuka, kugira ngo abamwizeye bose bashishikare bazuka, no budushishikara tuzuka, no budushishikara tuzozuka, kugeza hanengesirigire ico gikoka kizuka. Yesu ashimwe cyane. Umuvuze ngo dushishikara tuzuka, umuntu yoca yumvike, yumva ko ni ivyizigiro byo kuzuka. Mu abacu turabatwara ku mpanda, nibaza twebwe ibujumbura dutwara ku mpanda, niho hamenyeretse, ariko nibaza abandi bariko baratwumviriza nabo barafitse ahandi. Twebwe aho dutwara abacu bitavye Imana basinziriye, tubatwara ku mpanda cyane cyane. Aha rero si kuvuga ko baba baheze, oya, kumwe ko Yesu yaryamye mumva, bamwishe ku musaraba, abayuda bamwishe bari bibaza ati barakomesheje umuyobe, baramuhamvye, barashira ko nishashara, barahoma. Mugabo Bibiliya yavuze ngo niwe fura yo kuzuka, kuko umunsi ugira gatatu yaragize gute? Yarazutse. Abacu rero tutwara hahane navuze, nabo nyene babandanya umunsi umwe, nabo nyene we yamaze iminsi ibiri, kunanywa anyaruse niyo fura. Hanyuma rero twebonye matumara y'imyaka 10, matumara y'ijana, mugabo tufise ivyizigiro ko hari umunsi tuzogira gute? Tuzozuka, kuko ifura yaragize gute? Yarazutse. Aho ni ukuzuka kuzoba kurangiye. Ko abizera. Rakoze. Hanyuma rero nashaka kumbure kusozera yari intangamarara y'iki gitabo. Ibindi tuzobishishikara mvuze ibice tubona muri iki gitabo cya Korosayi. Tugomba kugisoma neza no kuciga neza, turagisangamo ibice bishika kuri 6 kitwigisha kino cete. Turahasanga intangamarara, iyo ntangamarara ikabigizwe n'indamukanyo, abo yandikiye Paulo ashima Imana, gutyo ashima Imana. Hanyuma turahasanga kandi n'inyigisho, gice kigira 2 tuzohasanga inyigisho yigishije nka doctrine, urufatiro, inyigisho z'urufatiro rw'abakristo. Mukristo ninde, ikibanza afise mu Mana,
ivyo bifashe wa mukristo kugira gute kutazungazungishwa n'izi zindi nyigisho zibwira gute zishobora kumukura muri uko kwizera. Uyu mukristo abari mushasha Paulo rero kugira ngo akomeze ivyo bintu yashizeho inyigisho zishobora z'urufatiro. Hanyuma turabona igice kigira gatatu mu nyigisho ziwe, turabona ingene akiranira ishengero. Tuzobibona mu gice kigira gatatu, mu kigo cyacu kigira gatatu, tubona akiranira ishengero, ari kiranira kuko hariho inyigisho mbi n'abantu bashaka gushiramwe ivy'ubwenge n'ubumenyi, abereka rero nicyo twavuze ati Kristo wariwe ko atari ivy'ubwenge bikora, ko hakora mpwemu yera. Kigira kane turabona impanuro ziwe, hanyuma turabona umubano mu rugo rw'abakristo. Kigira gatandatu turamubona Paulo asaba yuko bamusengera muri iki gikorwa cyo kuvuga ubutumwa. Naho woba rurangiranwa urakenera inkomezi z'Imana. Twese turakenerana. Nta kuvuga rero ngo urumuvuga butumwa rurangiranwa, urakeneye na wa mukristo muto yasenge. Wewe ibyo by'ushoboye iyo ngabire yawe mugabo utaronse umuntu yacana umuriro, nico gituma yafishizeho bamusengere. Naha rero tuzoza turakurikirana igice kimwe kimwe kugira ngo iki gitabo canke kicete tuzociga muri ubwo buryo. Ariko uyu munsi nabona ko bakunzi mwatwumvirije, twageze gusa intangamarara y'iki gitabo no kubasigurira n'intumbero y'umwanditsi icyo yaratumbereye kwandika no gusigura iryo shengero uko rimeze. Ego murakoze cyane. Nimba hari ikindi mwoshobora kutubata muri ibi tuvuze, cyo twokongera ko numva intangamarara iri kwije. Numvise ko cyane ibyo yanditse adondora Kristo. Ico ni cyambere je nawaze gufata. Ibindi kumbure tuzovyumva tuza twinjira mu mizi gose. Ico no tumirira abadukurikirana nuko murumva ko dufise ivyo kwiga turabifise. Nari kubabwira ngo mutora agatebe twicare none ikiganiro cy'uno munsi kigomba kigarukire hano, ariko ndabatumirira kandi ko ndabatumiye niko namwe ndabasaba gutumira inshuti zanyu kugira ngo zimenye ko ari ikiganiro dufise cinjira mu mizi ijambo ry'Imana, tutihuta kwa kundi tubari imite turi kwa Mungu canke mu yindi myanya. Oya, tugenda pore tutihuta. N'ufise ikibazo agashobora kutwandikira ati murambariza muri iki gitabo hari ico natahura kivuga kuno. Umwigisha mwamwumvise ko ari umwigisha kandi w'injyamunyu mvuge nk'abarundi, bivuze ngo ibibazo byanyu birahawe kaze. Turabashimiye ko mwigoye mukabana natwe mu kiganiro cy'uno munsi. Murakoze cyane. Twizeye ko ubutaha tuzongera kubana. Umwami Imana baheza ki. Murakoze cyane. Natwe turabashimiye kandi tubemerera ko tuzoshishikara. Turifuza cyane ko abantu bomenye uwo Kristo wariwe. Niba datumumenye abantu bazocikama mu gakiza. Abantu barajuragirika bakangaza umutima, barakeneye kumva Kristo ko ari vyose. Kandi abahose aba mu mitima yabo. Abantu nibatekane. Yesu abahezagire. Amen. Murakoze. Umwami Imana bane namwe.